Amerikaya gittiğimde ben Kaliforniya, Kaliforniya biliyorsunuz. Orada ancak ben bilmiyorum, ben Kaliforniyanın başkenti Sacramento'dayım. Birkaç gün orada durdum. Sonra o gün de ben elə Gagauz TV-sində anlattım. Heç bir zaman benim kafamdan silinməz o bir, çünkü bana elə bir iyilik yaptılar. Ben yazılar üzerinde okumuşum Gagauz türklerini. Ayaküstü birkaç kere Gagauz türklerle görüşmüşüm. Ancak o klinikaya gittiğimde oranın baş həkimi bir Gagauz türkü oldu. Önce ben orada İngilizce bilmiyorum, Rusça yok ya böyle. Geldi benimle Türkçe konuştu. Birinci söz ne oldu? Dedi, "Tamam, ben seninle savaşacağım. Ben savaşacağım." Ya ben şaşırdım, niye benimle savaşacak? Sonra araştırandan sonra gördüm ki, savaşmak sözü, yani Gagauz Türkçesinde senin üzerinde çalışacağım, sana yardımcı olacağım. Sonra ben Amerikada Gagauz türkleriyle, Gagauz toplumuyla yakından tanış oldum. Sonra da ya Türkiye'de arada sırada Türkiye'ye geldiğimde yine de Gagauz türkleriyle görüştüm. Sonunda birkaç yılıydı çalışıyordum ki ben Gagauz yerine gidim. Gagauz türklerin içerisine gidim. Sonunda 2025'te başardım. Daha artık bir ayı aşkın ben Gagauz yerindeyim.